Huriani Tuhata, tapukama parminggo tadi bagasa setikion, maret de mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Aina mangolu dohatani debata jala margogo mangula. Jala tumajom sia sadok podang si dua baba. Jala manorusi do rasi rasa disirang hosa dohot toddi. Akaring ring pedohot utok jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olo hami manangihon dohok majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalami baru jala lambadia rohanami, sai urupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng nilelengna. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata, imana dienet siap patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di badua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Dia do lapatani, oddo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta tu ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di yugasan homitan, ido sahatna, rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na upar tepatik mi. Amin. Mari di mahita. Tato poti madosatta diadopan ni debata martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahato dohami tubu. Jaladang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Masay godang do pangalaw sion nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalaw sion nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus mar pamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Humopop hita gabi dosa ibana nasutumad da dosa di bahet debata. Asa gabi hati goran di debata hita. Marhite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Mared de mahita. Hatani debata trupu epistel di mingguta sadarion, di enet sian buku Heber bidu 10 sada, mamuka mai sian ayat walu rodi 10 onom, tajahama marsika sorin. Hinorhon ni hapor siao do mangoloi si Abraham, dung dijou bukas tutano si jalo onna bae tiatianan, sau do mana bukas soadong di boto si topotonna. Hinorhoni haporsean do ibana inomi titano naong di parbaga-baga ibana songon di tano ni leban undung-undung do di lani rapon sisak do si Jakob.
Donganna panean di baga-baga nasadai. Ay di paimaima do huta na marojahan nahot, na pinaddean jala na pinauli ni debata. Lau sinurhon ni haporsaon do dijakon si Sarah gogo manumpon pamparan maralon tinuhun ni umurna. Allah haposan di rohana nambagagas. Di baheni tubuh dosian nasasadai, naung mate do honon, nasa torok bintang di langit, nasa godang nirihit di topi laut, naso dapot bilangan. Di bagasan haporsaon do mate nasida sudi, dan sama di jalo nasida baga-bagai, sia nadau nama ditatap jala di halason, na de farhatutu pangisua jala paisolat nasida di tanamon. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariason, pajalahi do nasida di persabuluan. Aut diingot rohana sida tahun naung tinan sidai, sangan do nasida mulak tusi. Alai nadumenggat do di halunguton nasida, ima na di banua gijangi, di baheni, dang hailaut de batana sida, naolo do ibana goarod de batana sida, ainunga di pauli di nasida sadahuta, ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani di bata, jala no peopsa. Amin. Maret de mahita. Tahati dakon maha hapor siaw tai, songon nahinati dakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion, rakmat dok mahita. Au porsea di debata Jahuba, hido ama, pargogo na suatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman ni tubuhan ni si Maria, na gabi-gabian siat tod di perbadia, adorang suabuhan. Hido tuhatta, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siam di bata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsea ton di perbadia, jeladong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akan na badia, dohoti hasisani dosa, dohoti hatai na mandong, mulak mangulun sugut daging halak na umate, doh dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema titing huriata.
Shalom, horasma dihita saluhutna. Titing huria minggu pawaluho dung Trinitatis 10 Agustus 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, manatap manonggordo mata ni Jehovah tuliat portivion, mernida halak na jahat doh na denggan marroha. Mata Tuhan ada di segala tempat, mengawasi orang jahat dan orang baik. Nama ragam sada, padidion nabadia. Di minggu sadarion di parmingguan pukul sia 30 wib, di patupa huriata do padidion nabadia, tuaka poso-poso ianakon ni huriata, toropna walu halak sian walu keluarga. 2. Pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Di minggu sadarion di parmingguan pukul 6.30 wib, nunga di patupa huriata pajak konon ruas marguru mulak tuhuria, ima keluarga Yakub Kurniawan Simajutak, inangi Indah Carolina Boru Surbakti, dung jolo madalani obas gabe ruas parguru nasida. Alamat Jalan Pesona Kalisari 7, nomor 225, RT 005, RW 005, Kalisari, W10, Kalisari Sada. Acara pajak konon di Patupa di ruang konsistori Niuluhon ni Padita. Tolu, seksi lansia. Obartu program lansia Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin tanggal 1 Agustus 2025. Borhat do punguan lansia ni huriata madohoti acara lansia berangklung menuju muri. Toropna tolu pulusia halak. Maringanan di gedung Sopo Marpikir masuk pukul 07.00 wib. 4. Seksi musik. Rekrutmen pemusik sekolah minggu. Gereja melalui seksi musik bekerjasama dengan seksi sekolah minggu mengundang jemaat, khususnya anak sekolah minggu, untuk melayani sebagai pemusik dalam ibadah sekolah minggu. Adapun persyaratannya dapat membaca dan memainkan alat musik dengan not angka. Akan lebih baik jika dapat memainkan akord. 5. Korama Festival Distrik. Di parmingguan pukul 00.30 wib, patu begehon ni punguan korama naneng borhat tu festival korama distrik do ede puji-pujian. Songon persiapan nasida laho madohoti festivali. Hobartusi pinangido tuhita nasahuria asa unang merekam penampilan nasida. Majagahon publikasi nasotikina dope. Laos uduk tusi peliputan live streaming di hold Majolo sementara. 6. Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025. Pada minggu ini pukul 10.30 wib sampai dengan selesai bertempat di Ruang Matius. Akan dilaksanakan technical meeting ketiga dengan agenda pelatihan lagu wajib dan pelatihan dirihen. Untuk itu dimohon kepada perwakilan setiap week peserta dan dirjen untuk dapat menghadirinya. 7. Pelihan bulanan keluarga. Di minggu sadarion papungotama pelihan bulanan keluarga tu bulan Agustus 2025. Jala titikonon ma di hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025 naroon. Maulia tema di sude panupayota di huriai bahen sangap di goar ni tuhata. Walu ruas namoding.
Nunga jumolo marujungolu sian tonga-tongata walu titik sada inang Resmawati boru si hobing umur 40 tahun pardihutani amang Nimrod Tambunan na di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 jala di Badahon di Kota Cane. Alamat Jalan Haji Marjuki Poncol Ciracas Wek 10 pitu Poncol Tolu. Walu titik 2 inang Hermin Dwi boru Lubatobing umur 60 tahun. Pardihutani amang M Simamoranahinan na di hari Selasa tanggal 5 Agustus 2025. Alamat Jalan Jaha nomor pitu RT 005 RW 010 Kalisari W10 Kalisarisada. Saya dipargogo itu hatta Jalatibu Matarapur keluarga Namarhabut Nirohai. Sia ucapan terima kasih. Marhite titingon. Huria pasahaton mauliate tu inang nyonya o lubatobing boru hutapea sian we sada cijantung sada. Naung pasahaton seperangkat bunga altar di parmingguat tasadarion di las rohana sida di ulang tahun na pa wanu pa onopulualuhon. Songoni matiting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Aka titing nasing boi mata jaha di lebarat titing nadong di hitabe. Saya di pasu-pasu debata mahita di sude pargulmiton ningoluta horas. Pinasahat partikian tu kontingen Festival Korama Distrik Lau Patu Begehon Eden Nasida.
Marede mahita huhut papungu pilihan.
Dameni debatana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan itu hata Yesus Kristus, hata ni debata, nagabe ojahan di ngoluni parto diota, di minggu tasadariot di enet sian buku pesalmen bidu tolu ayat 12 sahat rodi ayat 22. Ujahon ma songonon ma hatani debata. Martua ma bangso na mardebata ho Jahoba. Bangso na pinilitna laho ainonna. Manatap-natap do Jahoba sian banua gijang. Marnida jolma manisia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana do pak sude pangisi ni tanoon. Ibana do majadihon rohana sida sudena. Dia toy do sude pabahenan nasidai. Dada hinadeak ni parangan pamonakor raja. Dada hinatibul ni gogo paluahon nabegu. Pangalesem do nang hoda panupahi. Jadang hinatibul ni gogona paluahon ibana. Idama, say 00 do mata ni Jahoba, tuaka na makabiari ibana, aka na makalunguton asini rohana. Asa dipalua to di nasida sian hamatean, jala di pangulu nasida di haleon. Say di halunguton rohanami do Jahoba, ibana do panupahi do lobu-lobu nami. Ay mangasahon ibana marlas ni roha dohami. Marhaposat tu guarna na badiay dohami. Say pasonggop maas ni roham tuhami ali Jahoba. Hobar tu pakalungutonon nami diho. Ido sahat ni turpuki. Horas mari hita kamanginang. Molo disuku tetu hita ahado na boy mabain pasonakor rohata di ngulut tahun. Apa yang membuat kita bisa senang dalam kehidupan ini? Secara personal, keluarga, nang di tonga-tongan yaka pardalan di ngulun di bangso, gudang ko halat naman dokon, sonang roha, meladong kepastian keamanan. Sonang roha, meladong kepastian kecukupan kebutuhan. Alanido adong ko padohan sada bangso boy dinyatakan aman dan makmur berbahagia ketika bangsa itu menjadi bangsa yang memiliki kekuatan ekonomi. Boy dipastihon kekuatan ni ekonomi di bangsoi menjamin kehidupan ni bangsoi. Lalu ada yang mengatakan juga memiliki kekuatan militer yang bisa menjamin keamanan setonga-tonga niaka bangsa na asing na boy manggugay na sida. Juga dikatakan kemajuan teknologinya dan memiliki pendidikan yang baik. Di ngolutope adong kusuan pakilalar songoni. Sonang tahilala rohata, dame tahilala, adong keamanan, kenyamanan, kepastian di ngulut tahun, molo tahilala, adong kepastian akan narikot di kebutuhan di ngulut tasiganupari. Makanya kita tidak pernah lelah untuk mengumpulkan pundi-pundi kita melalui pekerjaan-pekerjaan kita. Allah tahilala sianido boy tapastihon tajamin kenyamanan ni ngoluta. Hasonangon ni parnguluta. Allah nido kurang halak halan moru aka pundi-pundi. Moru aka sinamotna. Moru bilangan ni na di bagasa puro-purona torbusisao ni bana. Karena memang ada perasaan seperti itu.
Alai nuang di bagasan ngolu ni parto diota mariti hatari di bato di paingoto tu hita dada holani na boy mabaen na menjamin hasonangon ni rohata, menjamin kenyamanan dan ketenangan dalam kehidupan kita. Kenapa? Karena memang terbukti banyak orang yang tempat tidurnya bagus tapi tidurnya tidak nyenyak. Dia do nabui sikop mabahan sonang rohata didokon par pasal menon. Sian perenungan ningulutna takasma di babotoho tuhita. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita bahwa ada satu kepastian yang lain yang bisa memberikan kenyamanan di dalam kehidupan kita. Di ayat 12, 20, 21 takas di surat par pasal menot tuhita. Didok di sisongonon. Martua mabangso na mardebatahon Jehovah. Berbahagialah bangsa yang membuat Allah menjadi Tuhannya. Jala dia 20 dokon saya dihalungut rohanami do Jehovah. Ibana do panupahi do lobu-lobu nami. Dia 20 sada ai mangasahon ibana marlas ni roha do hami. Marhaposan tu guarna nabadiaido hami. Ternyata sumber kebahagiaan, sumber kecentraman, sumber sonang ni roha di dokor papasal menot hita di obason ima. Molo tabahed debata menjadi Tuhan dalam kehidupan kita. Jalan mabain nguluton tok-tok makalunguton ibana. Jalan mangasahon hud marhaposan tu ibana. Pasona koroha membuat Tuhan menjadi kepercayaannya. Membuat bersukacita ketika kepastian keterhubungan kita dengan Tuhan. Alan itu ada secara ilustrasi surat tulisan kamanginang lah mangatusion. Taringot tu seorang pilot pesawat dengan menara kontrolnya. Suatu waktu sang pilot ini menerbangkan sebuah pesawat yang dalam konteks kapasitas pesawat ini sudah sangat canggih. Sudah sangat baik, berkualitas. Tetapi dia sedang menerbangkannya di tengah-tengah badai yang besar. Terhuingok mak, sudir ruasnya kayak bisi jantungon, molo mar pesawat lah sorongko na sumartangi yang ate. Pasti di. Nani adopan na badai besari, dia tahu bahwa pesawat itu sangat baik, sangat canggih, teknologinya sudah sangat mumpuni. Tetapi ketika dia menghadapi badai itu, kabut begitu tebal, tetapi dia bisa menjadi tenang, sonang, hot rohana. Tetapi yang membuat dia bisa menjadi tenang, mengendalikan pesawat itu, bukan karena dia memastikan pesawat itu sangat canggih. Bukan karena memastikan pesawat itu sangat baik. Bukan itu. Tapi yang membuat dia tenang adalah karena dia tahu dia masih terhubung dengan baik dengan menara kontrolnya. Ketika dia tidak bisa melihat karena gelapnya kabut itu, tapi dia bisa dengan tenang menerbangkan pesawat itu karena dia tahu sang menara kontrolnya dapat mengarahkan dia kemana dia harus membelokkan dan membawa pesawat itu. Dan boy di ida manang naha. Alai ala takas do boy di bagaimana arahan sian menara kontroli, maka dia dapat dengan tenang menerbangkan pesawat itu. Jala selama sang pilot itu dapat terhubung dengan baik dan dia dengan taat kepada arahan dari menara kontrol itu, maka pesawat itu dapat dipastikan aman dan selamat. Alai sehali dokot piloti ajago doau pesawat to pehuboto do jago do pamate ma unang pala arahonau unang pala ajariau huboto do mabuat pesawat to ninna, maka alamat pesawat itu bisa mengalami
kecelakaan walaupun canggih dan kuat. Songon akka ama do ina di mobil kan, memakai Google Map. Ngata kasih dokon Google Map belok kiri, Roma matai madok atu kanan donin na. Lilu mak, dung lilu kan. Kayak marsoali mana sida di mobil kan. Ini yang mau diingatkan oleh firman Tuhan hari ini. Seperti sang pilot tadi. Dia membutuhkan menara kontrol yang mengarahkan dia mabuan ibana. Asa diboto tu dia do buanonna pesawati. Asa daosian marah, daosian aka celaka bui sahat tu tujuanna di bagasan hai pason. Begitu juga kita manginang. Walaupun kita merasa kita sangat kuat, memiliki kecukupan, jangan pernah mengandalkan itu. Karena kita membutuhkan Tuhan sebagai penuntun utama dalam kehidupan kita. Tidak cukup dengan kemajuan teknologi, tidak cukup dengan kemajuan ilmu, dan kecukupan ekonomi kita menjalani kehidupan ini. Ai boido disadatiki. Masa aka hamaulon gabe golap tahilala, kita membutuhkan ada yang mengerahkan kehidupan kita menghadapi badai dunia ini. Dan itulah yang dibutuhkan dalam kehidupan kita. Ido didokopar pasal menon. Martua ma bangso na mardebatahon Jehovah. Berbahagialah bangsa yang membuat Tuhan menjadi penuntun kehidupannya. Nungata jahan akidok kondisi. Dada hinadia ni parangan mamunakor raja. Gariala idokon pangalesem do nanghoda panupahi. Jala dang hinatibul ni gogona paluahon ibana. Semua kecukupan, kemapanan itu hanya sesuatu hal yang sesungguhnya sangat terbatas. Tetapi ada Tuhan yang dapat menuntun kehidupan kita. Itu napi naingot ni hatari debata dihita diobason. Asa toktong marhaposan tu debata, marhabiaran tu debata, marhaporsiaon tu debata. Unang tukya mangasahon gugum sadiri. Tak ingot meyak kamanginang. Ido tona ni hatari debata di bagasan nguluta sadarion. Ketaatan kepada Tuhan itulah menjadi kekuatan dan sumber kebahagiaan kita. Dan ketaatan itulah yang disebut dengan iman. Hauduhonido nanidokni surat Heber haporsiauni. Karena iman itu yang membuat kita menjadi taat kepada apa yang Tuhan katakan. Dan ketaatan itu pasti akan membawa kita kepada akhir yang menyenangkan dan membahagiakan. Ngata jahanakin, ngata payhutiu nakin dari dokon ni surat Heber 10 saret 21 saplonomi. Ai ido na pinatuduhon ni si Abraham. Ai so di boto ibana no pe tu dia ibana ikon lao. Tu tano na nagsiliharon ni dibata tu ibana. Alai hauduhon haporsiaon na tu dibata ido na mangojar ibana mangalakahon lakana borhat siatan hatubuanna tinganan na soharu tetu dobe di ibana. Amang inang los ido nguluton. Tuhan tidak selalu memberikan peta yang lengkap dalam kehidupan kita. Dia sering memberikan peta buta. Kita tidak tahu kemana arah yang harus kita jalani. Tetapi bagaimana diajak kepada kita ketaatan, kepatuhan atas arahan Tuhan dalam kehidupan kita, itulah yang memastikan bahwa kita akan sampai kepada tujuan akhir yang membahagiakan. Ido na pinangasahon nang Sisara, haporsiaon hauduhon na tudebata, gabe tulus na so mungkin saut benian di rohana songon jolma na pinarbaga-baga ni dibata. Ketaatan, kepatuhan, iman mereka yang membawa mereka kepada akhir yang membawa sukacita. Dang hagugoonna, dang parbinotanna, dang hatawonna mengadupi nguluon
di pangasahon alaiha duhon tu debatado manugu-nugu nasida di pangasahon majalo akabaga-baga ni debata. Jalan paduan dia mula kamanginang sen hata di debata di minggu sedarion bahasa pos rohata marha porsiau di debata. Kenapa kita yakin beriman dan percaya kepada Tuhan? Odoneng odol horon nanang tuhita. Ala haposa do debata naung marbaga-bagahon akabaga-baganai di nguluta. Allah itu dapat dipercaya karena dia setia dengan apa yang telah diucapkannya. Dan songo kita jolmaon. Pagi kedelai, sore sudah menjadi tahu. Tapi Tuhan kita sekali dia mengatakan itu, maka yang dikatakannya itulah setia tetap sampai terwujud di dalam kehidupan kita. Jala ido songon dari dokon ni unok ni minggu tersedarion bahwa Tuhan itu setia mengasihi kita dan mata Tuhan selalu tertuju kepada kita. Dia sapulalui di rokon ida mah saya 00 do mata ni Jehovah tuaka nama kabiari ibana aka nama kalunguton asini rohana. Mata Tuhan selalu tertuju kepada kita. Kalau di hatana lebih sederhana, mata Tuhan itu selalu terus memperhatikan kita, melotot kepada kita. Tadi kalau kita dengar di awal warta jemaat kita, demikianlah bukan hanya kepada orang benar, kepada semua orang, baik kepada orang benar, baik kepada orang jahat, Tuhan selalu melihat kita, memperhatikan kita. Tidak ada satupun yang tersembunyi dari mata Tuhan. Paduhanom ma nagabe gogo dihita, gabe jaminan dihita, manoktong marhaposan tu Jehovah. Mata Tuhan tidak pernah meleng dari setiap orang yang percaya kepadanya. Di kobar hodo parsihoton ni debata manatap mamarateo kita songon sahalak ama nama dongani yana konna. Di sana tiki adong ma sada hari buron ya molo najolo di hutata opera monate. He ado ham manot opera ta he. Molo saya panen biasana torma Roma para opera tu hutata kan. Sudah lo jual marotusi. Angga sonari songo di Jakarta on pasar malam. Di sana tiki borha masa halak amado anakonna namet met dope tu pasar malami. Toropian jolma di ngarani. Lasiar rohani anak konnai ala ditogihon amana tu hari buroni. Sonari do ngalam tabo akaya nakon. Garu hari Sabtu, hari Minggu ngasai bonatorasna. Ya, weekend itu teh. Family time inna. Anggona julo tiki hita ada anak sabinoto begitu. Au saliling nguluku satu nama rujuk ngulu bapakku hola sali mau ibu manoto tu bioskop. Ipe film na iboto hamudo G30 SPKI. Hola ni mah hui ngotau ibu tu bioskop. Jala bioskop ni penajolo misbardo gerimis bubar. Dan arong gope arong iso pardelo sanggul atar songon itu ra bioskop na najolo teh. Dan arong atapna jadi moloro udan soro manoto film. Sonari ngatabu be 21 ini natahe. Marasi. Ya. Lasir rohani tidak ada nakon. Alal lasir rohana ibereng tusan. Ibereng tusan. Gudang akan ribur. Tak sadar ibana ngadau ibana sian amung nai. Dia sudah terpisah dari ayahnya itu. Lalu sesudah dia sadar dia mulai panik. Wah. Jangan nong hutan de jormau. Ini sudah naengon rohana. Mulai main ibana tangis. Tidak orang-orang yang dikenalnya di sekitarnya. Tapi tiba-tiba ketika dia melihat ke suatu arah, maka dia melihat ayahnya ada di sana, di kejauhan berdiri. Lalu dia berlari mendapatkan ayahnya itu. Dan dalam ketakutan dia berkata, Pak, bahasa ditinggal hokoau. Dungi Roma alusinatoras nai yamung nema dokon. Pos maroha manaha. Dang dukya hutinggal hoko.
nang pelau tu satu nakin sai hubereng go terus hu panok no tidoho aso nang sanga dau sian pamereng aku terus memperhatikanmu. Demikianlah Tuhan dalam kehidupan kita ini amanginang. Nang pesibata jojo kita asik di ngolutan, asik dengan kehidupan kita, asik dengan pekerjaan kita, asik dengan cita-cita dan keinginan-keinginan kita. Tapi kita jangan lupa, sesungguhnya Tuhan selalu memperhatikan dan melihat kita. Maka ketika si ayah itu mengatakan demikian kepada anaknya, maka si anak itu langsung merasa aman. Hita pia kamanginang molo didokon debata tu hita noaing sai 00 do mata ni Jehovah mamarateteho kita melihat kita, maka tenanglah di dalam kehidupan ini. Dan adong istilah ni hala Kristen dunia sedang gelap. Amin. Unang adong musi siana poso bulu ni hala Kristen HKBP si jantung musi mendokon Indonesia sedang gelap ini dang adongi. Karena Tuhan ada selalu mengarahkan kita, membawa kita, menunjukkan jalan yang harus kita jalani. Yang terpenting adalah kita memang mau patuh dan menuruti arahan yang dari Tuhan. Karena seperti seorang ayah yang terus memperhatikan langkah anaknya dan siap menolong ketika anaknya itu menghadapi ancaman, songoni manguluton diadopan ni debata. Nah patuluhon kamanginang tonani di batatu hita talumobion tu akan atoras na walu keluarga mate. Ya. 8 keluarga ini yang membawa anak-anaknya sekarang baptisan kudus ini. Maka diingatkan, dipesankan firman Tuhan ini hari ini kepada setiap orang tua. Dari sejak dini pastikan, ikrarkan bahwa sebagai orang tua yang terpenting yang mau dia patrikan kepada anak-anaknya adalah pertumbuhan imannya. Ngadong mabain asuransi pendidikan di anak komunon? Ngadong rawon mabain asuransi pendidikan non. Adong ko sa keluarga songoni, amang anggo do inata BPJS do. Ale mula anak kokon asuransi do hubay kami. Asuransi pendidikan, asuransi kesehatan, asuransi sudima. Ale dong ko na mabain asuransi iman. Menjamin imannya akan berdiri teguh. Indah diingatkan oleh firman Tuhan hari ini. Karena yang terpenting bukan hebatnya ilmunya, bukan hebatnya kemampuannya, tapi bagaimana mereka berpegang teguh, percaya, taat kepada Tuhan. Alangata kasih didokon nakin, salinari didokon. Dada hinadia ni parangan mamunakor raja. Dada hagogoni hoda manupahi, tapi ketaatan kepada Tuhan. Pengetahuan penting, sangat penting. Tapi terpenting dari semua itu, mereka memiliki dasar yang kuat, yaitu memiliki iman, ketaatan kepada Tuhan. Ai songon edokon ni Heber 10 sadai. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Bagaimana sekarang hidup kita ini selalu digerogoti ketakutan, kekhawatiran. Itu tentu menggambarkan bagaimana rendahnya iman kita. Ranido macarikot manuaton haporsioni tuaka yanakoni. Anon takas do alusamuna. Naolo do hamu mangajari akaya nakomunana sa diboto na sida jala dihaw ngulo na sida hata dari bata alusna naolo do hami ninhamu kan. Jadi mulai hari Minggu ku bereng mak di bapata do hamu manang ladang. Ya, rodo hamu bapata kan? Jala siani adong mapadohan nama celohot sa sitong na dihiton. Muamuka sian met memehok kamu mah hatane di bata. Ai di boto hamu do petahe mamemehon. Apa itu orang pendeta bahasa Jepangnya itu namu do. Anggo natoras na tua-tua boto taboto tahe meme mamemehon. Ai di meme do tanah jolo. Mardeba musai maupun di bon di meme mai ba ago mang tabunai tahe. Sia tonggi mai ni bodut kan. Dan kita he.
Jala puasa akada yanakot tunatoras na jolo uduk. Patuh, taat. Ay dihilhinong wado jo. Dungi, isolop pematu pamangan ni, anak konay. Di memehon. Ay holani dahani tahe masuk tu pamangan di anaki, doh do tijur nai kan. Ay di ngotamu do, na jolo di dokon, ay boto hodo asa tudu papanamon inaru tahe. Tijuri pamangan, si panganon neni na do kan. Mangaleo pinahalubi mamangan terodi ulun liba, hu tijuri si panganon nai. Bahasa asa burjui mana tuh ho. Song itu tong panangga. Jadi anak-anak dulu juga kenapa taat? Doh do tijur ninong ngai boduti. Patu mak. No aing tijur ni sudah di boduti. Tijurnya nakon na. Ay lobi yang lang nakon na idahan nay iboduto no mak naon. Lobi adahan ni nakon non iboduto bapak naon. Akhirnya no aing isi uduk tu ise. Bayi mak. Gabe mak na nama do bapak na tuduk tu. Anak-anak, ay tijurnya anak, namanya ibu duti kan. Jadi itu di memehon ya. Jadi di memehon itu langsung diberikan ke mulutnya. Diberikan kepada mulutnya dan itu dari mulutnya sendiri. Nu aing ngadong pe blender teh. Aru tai gorna teh. Alat penggiling nidahani. Ima, gabi busi-busi nama ibu duti anak kotetong. Dang dohok be nasian ipot tahun. Dan itu secara psikologi sebenarnya sangat baik. Kalaupun dari sisi kesehatan nggak tahu lah, saya nggak mau bahas itu. Mungkin ada orang medis bilang, itu nggak steril lamang katanya. Ya. Tapi dari sisi ikatan, kedekatan itu terbangun. Memehon. Ya. Berikan firman Tuhan itu. Kepercayaan itu kepada mereka. Sehingga mereka memiliki pengenalan yang total kepada Allah. Karena iman itu akan memberikan kekuatan untuk berjuang menantikan janji-janji Tuhan. Bayangkan beratnya hidup kita sekarang, bagaimana beratnya kehidupan anak-anak kita 20 tahun yang akan datang. Jadi tanpa keteguhan iman, wah nggak tahu bagaimana semakin banyaknya orang yang stres, yang terganggu kejiwaannya menghadapi sulitnya kehidupan ini. Jadi tanpa kekuatan iman, maka akan tidak bisa kita pastikan bagaimana mereka menghadapi semua itu. Jadi salinari una kola parbinotan di Portibion suatu kamu alai suatu kamu manang roha marha porsiaon tu Jehovah asai gabi gugo nasida madalani ngulu nasida tujulanon. Amin martangi yang mahita. Moliate di hoali Jehovah Tuhan nami pargugoi hami mameop maka nguluhok katam nakutangyo kami sadarion. Asa manok tok kami marhapo satu ho. Marpangusad dia tuho. Jalatangi di hatam na mangarahon ngulunami. Ay holanido napatahu kami margugo makamonakon paraloan nami di Portibion. Ayo anggo holan mangasahon hagugon nami parbinoton nami. Balgani botohon nami. Dangdung margogo hami mangadopi saluhut na namasa di ngulun namion. Ayak kana marhapo satu hodo akana martua. Atong hupeop jalahu hanggulo kami mahatami. Toktong maho Tuhan na manugunugo hami. Say 00 mamatam mamaratetehok kami. Jalan nang keluarga naneng mabuana kaya nakon na tu padiyo na badia sadarion pasahaton nasida ma kaya nakoni tu adopanmu asa gabi anakommu jala gabi dongan saparasaran nami songon hara Kristen di Portibion pargugui manasida Tuhan marmudu-muduhon akaya nakonna pasu-pasu akan nilai tangan nasida asa sikop akabohal ninggulu nasida siganu pari tarlumobi mah napa borhaton ya nakon nasida pagoda-goda kon ya nakon nasida
asa yanakon na ibu-ibu magodang, kayanakon na pistar, alay tarlumobi siya ni, pargugoy na sida. Laho manuatan haporosyaon na tutui, di ngolo niya kayanakon na siday, mamuka siyan hamep metona. Asai musebohal niya kayanakon na siday, tu hatujulan non, margugo na sida. Jaladada holan mga sahon hagugon na sida, alay manoktong mga sahon hagugoonmu di bagasan ngulu na sida. Atong pasu-pasu manang huriam na makobasi ulah padidioni, sahat ma pasu-pasum tua kayanakon nami Tuhan. Atong meliati madihori bagasan Kristus Yesus, husa bahwa kami tangyang nami. Amin. Marede mahita, laos dikira marede tapas sahat ma peliata doh tupak tu sosial ni huriata.
Purian itu hata, diobason, hobasat tama, padidion nabadia, alita parade marohata, marede mahita, sian nomor 126, di ayat padua horonon jongjong ma natoras nama buan akayanako tu padidion. Martangiang mahita, aliamanami na di banwagijang, narodo hami tu jolom, mabuan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anakommu, pasu-pasu jala paragugoy manasida, mangiahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan, nama buan dak danak sididion. Tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mamu tu dia pordibion nin nama dok akasisianna. Podai hamu masalu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan gowan di bata ama. Dot anak dot todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu tonahoni tu hamu. Jala ingot mah. Sai dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal nihas yang anon. Manang isena porsia dot nididi dapotan hangluan. Alain naso porsia hona uhum sogot. Tangyok kamu ma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dak dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akasisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loasamu ma akadak dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Na tutudo na hudokot tu hamu. Manang ICP anggo sosongon dak danak ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akadak danaki. Dia pehor ma tangan na tu nasida. Ma masu nasida. Nuang hamu kana toras, hati dako kamu majolo hapor siautai, rap mahamu madok. Atong alusihamu mahata nahusukut tonon. Parjolo di pangido hamu nuaeng didion akad adanakon tu bagasan ni nahina porsian muna alusna. Dua, beha na olo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihutan nasida hata ni dibata alusna.
patoluhon. Na olo do hamu marsuru nasida tu gereja, doh tu perguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna. Atong tapasat manasida tu debata, marhite-hite padidion na badiai, roh mahamu marsasa keluarga. Ale Elhanan Sky Sidabutar. Hudi di mahotu bagasan kuar ni bata ama. Dotu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho. Diha bobongot mon tu bagasan harajau ni de bata. Rodi saliling lilingna. Amin. Ale Fiera Agatasia Harianja. Hudidi mahotu bagasan goar di bata ama. Dotu bagasan goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho. Diha bobongot mon tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling dilingna. Amin. Ale Devandra Arga Naibaho. Hudidi mahotu bagasan goar di bata ama. Dotu bagasan goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho. Dihabu bongot montu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling lilingna. Amin. Ale Joanna Benesere Amberli Butar-Butar. Hudidi mahotu bagasan goar di bata ama. Dotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho. Dihabu bongot montu bagasan harajau ni de bata. Rodi saliling lilingna. Amin. Ale Glorius Gavi Simarmata. Hudidi mahotu bagasan goar di bata ama. Dotu bagasan goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho. Dihabu bongot montu bagasan harajau ni de bata. Rodi saliling dilingna. Amin. Selamat ya Gio ya. Mora Lumina Polin. Ale Mora Lumina Polin Simatupang. Hudidi mahotu bagasan goar ni bata ama.
Dot bagasan goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan goar ni Todi Porbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di hawa bongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lelengna. Amen. Recall Matthew. Ale recall Matthew Pardede. Hudidi maho tu bagasan goar di bata ama. Dot tu bagasan goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goar ni Todi Porbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng-lelengna. Amen. Gerald Tulus. Ale Gerald Tulus Pardamian Marbun. Hudidi mau tu bagasan goar ni bata ama. Dot tu bagasan goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goar ni Todi Porbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling-lilingna. Amen. Kota kami ma keluarga nang mabuana kayana kotu padiuna badia rim mahamu jongjong. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami akadana kotuho. Jala di jakokol nasida gabe anakommu marhite-hite padiuna badiai. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na salileng ni lelengna. Asi maroham dohot di akan atoras ninda danakon. Sai pargugui. Jala ajari manasida manogu-nogu dak danakotuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajonmu. Amen. Marede mahita rim mahita jongjong. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo harroani saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hu pasat hami masyanan lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asahu parasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon muni tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di leon
Alia manamina di Banua Gijang, sai penerbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saud malam meniro hamdi Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa marusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Nak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tu todim. Untuk keluarga yang baptis, kami undang ke depan, asal tujulo mahitaro majalang, nasida, songon las nyerohata nong tardi dia kaya nakon nasida. Keluarga yang baptis datang ke depan altar ya.